Poila wo phai kaham joto Khupo 24 channel nai tongnai takhum khurang no. Tini ni ro video wo chung nailai na, brekhe ye Borsora wo tongnai keha nouhkhong brouh rao kau baha khe ye saoh ni nouh wo msu tongmo no phai ye lama tang ye lalai. Bo takhu rao tongmo zaga khe Borsora 1 number ward wo se. Sorkar rimo nouh PM Janman ni nouh pho no mailai ha. Arpho tang ye lamai ya, bo mi khe lama bai khe brang ni nouh jora hakchal mi. Aro wo sambamo nouh khongnoi khongtham chouh se. Abo bo de brang no sorkar pho nai ya hing ye, aro ni takhum khorao khaphang muhtoi krai ye salai ja ha. Tini yo je sorkar phai pho brang no lama ri yag ya. Para ni houhgra zagra no pho sa ye nai ha. Para ni neta houhgra rao no pho no sa ye nai ha. Arpho ong ya, omo ni baoh ye brang khaphang muhtoi kláilai ha. Abo dei kheno nai ye brang ong ya ong ya khe tini yo brang nija ni msu dud salboi seh ye phai ye tongmo. Abo msu no no brang tini yo phai ye 25,000 bai khe pha ha. 25,000 bai khe phamo ni yakgu wo brang personal JCB hire khe ye tini yo lama nouh souhdroih khe ye brang lama wairi ye ma laja ha. Personal rang bai khe brang lama snammo khe 700 to 800 meter brang ni nouh nching yo main road lama jora brang snam ha. Personal rang bai kheno msu phai ye 25,000 bai kheno brang sukti la ye JCB no wairi ha, nouh souhdroih khe ye laja ha. Para ni tuithenai houhgra rao pho no bodei khe ma zaga rao no kaham khe naichom ye samung tangnai nangnai. Tre pressure rinai nangnai high level wo, are ya khe chini area rao le bodei bodei no ong ye tongnai. Bo takhum khorao kma sa, brang ni mkhun dei nrao khna ye nai di. Acha, tini yo nang ro media rao no ma ringmo le kmang bai ma ring mi abo sakhnari ga di. Bo lama chung nijer sua lamo ba ring sa ye kari khaoh ra ni. Bini siyam ba ye pah sikhou hing sa ha. Bsa meter rao ka abo? 800-900. O, hing khe taoh wo nang chung no ringmo le sudu phnuh naima baoh de, khe nang ni khaphang dukho, nang masuh samchumo rao le kma kma so samchu abo dei rao sakhnari ga di. Lama mai ya baoh no, lama mai phi ha ba brao no ring sa khaoh ye, brao no kari khaohnai se ha. Ar khe tini le ang uchih kari khaohnai, aini nchamari no sa ye, ring sa di kari khaohnai se, buskang wo uchih pho kaso thanngmai ou. Time phung ya mi uro bu time phung ya, uro bu time phung ya khe chini. Tre zaga bu se thanngmai ya, ro no paila phai ha ba thanngthai lama se kroi kha chini ska de. Ha se kroi kha, ro paila phaimo. Abo ba ye, thanngthai zaga kroi ba ye jepho bo lama no no kari khaoh ye, uar khe ye brao karimo se. Hing ye khusa khe nuhmo. Taoh bo khe, akhe ma khemo ni karon khe bo khe, bo waipai khe sorkar ni sasu de scheme de mai jano. Actually jora mai phi jamai khe chung buskang wo subida de jano. Chung rang kroi ba sob somoi chung mai ja ya ba. Hing khe bo no chung nijer khoros khe ye waipai ye khe poroborti yo chung actually jodi phai phi jami khe sorkar ti maimo ong phi ja khe chung abo khe chini bobisot wo chung le chini bini time pho biaram pho chung le ba juni mchum sa chini hathái mchum bakle thanai wai bai khe ba thanai ni karon no actually ni bo khe gari de pari jamai no hing ye sorkar joto brouh no sithou hing ye sorkar buskang chung no bo lama no actually khe girthou hing ye tini no ma si ri kau se. Acha, tini yo nang bo khe nijer pocket money bai khe mde? Bo khe chung nijer pocket money bai khe. Keha sorkar ni dei yo nangkhruhmo rao le mai mai? Nangkhruhmo kroi, bo khe chung keha loan lamo mungha, erpore khe msuma phabi jao msukla. Abo phai ya chung abo ye khoros khlai ja thing man bo khe lama. Acha, khorso khe thing nam sa so rao le ha ha? 25,000 tei ha ha. 25,000. Bo bon paisa dei khe wailaimo ba hing khe kluh kluh wai bo hing khe brao no thao chá wo hing phi ja hing khe. Chung ta siya ba bodei man bepar ong khe. Skang skang le chung le bo JCB waimo wai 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 ja ya hing khe sibu si ja hing khe sorkar lama bo main road se nuh bi jao, highway wo se nuh hing khe. Bo lama to wai ha ba. Hing khe bo lama waimo chung siya khe brao je brao to wai ja khe bsa hing khe 25,000 khe chung 25,000 bai chung le. Abo khe no sa wai ri mai ja ha. Amo ye chung bo je jeng ha pai ha, rang le je thang pai khe se. Hing khe buskang poroborti chung rkhan ti chung, actually jora de mai nuh hing ye chung ma samo ni. Are hing ye sorkar. Acha, nang le bsa so rao nang ni nijer khorso bai khe nang nouhkhong ha khe mde na para ma le? Nouhkhong ha wo khe ni. Nang nouhkhong ha? Chung nouhkhong ha wo. Rang rao le bsa so rao le ha ha la? Khe motamuti emni 25,000 tikle ha. Akhe bo le bsa meter rao? Emni 900, 800-900, chung to asa siya baste de. Hing khe bo meter akhe bo sibi ya khe bo wainai no sungmo no bung khe 900, jepho 900. Le klai kai tui mung hing sao na khe bung khe. Bung no sungnai mon. Bo khe mata se. Bo khe Anando Sagar ADC village. Bo ni bsing se klai sing ou. Bo khe Borsora Paran area. Bo khe 1 number ward. Khe chung skang ching yo uaingsa tong phuh ching yo bo lama arphuh chini test khe line khe tong ou. Bo lama khe jang chini Bru para bai jang uaingsa para lai somo. Khe skang skang pho chung rega bai phano sasu tang ha. Rega bai tang phano chung bono soling khe la ma nijen personal bai khe tongmai ya ba. Are hing no chung skang phuh wo rega bai khe no je tangmo jora tang ha, abo ni tate yo kchar wo khe aro para ni brouh ada khe sasu ha khaoh sing da khe de ha. Are pho taoh khe bagra pho lama kroi khe maha chuh ya hing simo baoh ye. Brao pho lama mai khe hamu hing khe, jang atoi sung khe manoi nouh tangnaima, ita sohnaima, cement sohnaima, haching sohnaima ni bo pho hakchama rao ching yo so, ho tuinai hing khe, ita thaiha ni 15 taka pai khe 20 taka rao klái thanng ou. Akhe mi lama kroi khe maha subida kroi hing ye, brao ni msu phamo bai, loan lamo bai, pah la sing da lau ye, brao personal khe JCB no lasa ye bo lama no wai ri mi se. Prai bo lama khe 600 meter nai, ang si ou, skang ching yo ang rega tang rimo mi. Akhe mi taoh wo jora wo chung soling kroi ong khe gari pho hahmai ya, blong se ong tong ong tong mi. Bono brao nijer khe no JCB bai wai ye lama le pari ha je chá di. Akhe buskang rao pho chung bo lama no brekhe soling khe khemai no. Abo ni baoh ye ang panchayat jora kam khe tongnai rao ba block level wo tongnai rao no pho bo lama no sisa saohthaih ye, mane chung action plan da khe abo no accept khe ye nang phuh rao pho soling de chung mai ri mai no, abo hing ye ang saohthaih ou. Acha, nini mmung khe? Aini mmung khe Bonoram Reang. Acha, bo wai rinai rao ni mmung khe? Bo khe chini, mane, bo amung mung sa na. Aini mmung khe Jibima hing ou bono khe. Ani ya lar bsa mung khe Jibima, bini mung bsa mung khe, akhu, aini mmung khe Larmuiti, bsa mung khe Jibima.